Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Dan sunat mengangkat kedua tangan pada tiap-tiap 4 takbir. Itu juga kah? Enggak. Baris ke-5 dari bawah lah, enggak, halaman 29. Dan sunat mengangkat kedua tangan pada tiap-tiap 4 takbir, karena sembahyang jenazah itu 4 takbirnya. Jadi terhitung dengan takbiratul ihram. Allahu Akbar, baca Fatihah. Allahu Akbar, membaca salawat. Allahu Akbar, baca doa. Allahu Akbar, membaca doa. Berarti 4 takbir, termasuk takbiratul ihram. Terhitung takbiratul ihram. Nah, jadi mengangkat tangannya tuh. Mengangkat tangannya itu hukumnya sunat. Kalau takbirnya kan wajib semalam, rukun sembahyang jenazah. Nah, jadi mengangkat tangan di dalam takbir itu hukumnya sunat. Mun kada hilap perkataan Abdullah bin Umar, ibnu Umar, anaknya Sayyidina Umar. Jadi raf'ul yadain itu jersidin termasuk hasanah, termasuk tazyinus shalah, keindahan sembahyang, kebagusan sembahyang. Karena sembahyang tuh mun kada mengangkat tangan kada langkar, kada bungas. Jadi ketika mengangkat tangan tuh bungas. Nah, data. Kayak kita juga ya, ketemu orang tuh lah, rajin biasanya no. Ya, pinta. Nangalih itu di perumahan, orang itu belingai pakai parang panjang. Rupanya marawa, rupanya orang tuh kada patuh nang apa orang beunjun kah? Ada tahu juga. Itu dirawa oleh orang nang behuma ta. Ya, cuma mangkat lading itu. Kada jadi beunjun. Teberawang juga nang diunjuni sumur orang pulang. Nah, jadi ada kesalahan juga, Bang. Inta pada orang marawa aja. Ya, cuma lading di tangan. Inta. Nah, jadi mengangkat tangan itu adalah bentuk ijlalnya kita kepada Allah. Raf'ul yadain dah. Mengangkat tangan itu termasuk kebungasan sembahyang. Mengangkat tangan itu ya kah termasuk hasanah kebaikan. Jadi jeriji kita 10. Nah, jadi kita mengangkat ini 10 hasanah. 4 kali mengangkat berarti 4 dikali 10, berarti 40 hasanah, 40 kebaikan. Apa satu hasanah itu kena mengangkat derajat satu hasanahnya. Nah, jadi dan satu hasanah itu bisa menghapus satu sayi'ah, karena al hasanat yujhibnas sayi'ah. Jadi jangan dipenghawai mengangkat tangan nih, sekalipun mengangkat tangan itu hukumnya sunat. Jadi di dalam mengangkat tangan tazyinus shalah, membaguskan sembahyang. Ya kah? Raf'ul yadain, mengangkat tangan itu ada ijlalun Allah. Ya kah? Membesarkan atas Allah, atau ijlalun lillah, membesarkan bagi Allah. Kemudian mengangkat tangan itu termasuk hasanah, adalah kebaikan. Nang kebaikan itu kaina isinya 2 buting. Napa isinya? Mahapus sayi'ah, mahapus dosa kadada, pada raf'u derajat halagi, mengangkat derajat buah dari hasanah. 4 kali mengacawai jeriji kita 10, berarti 40 hasanah. Mudahan 40 nang dihapus dosa, mudahan 40 derajat diangkat. Nah, gara-gara dapat 40 hasanah. Nah, jadi sunat mengangkat tangan. Nah, kemudian pulang sambungannya. Apalagi
Sunatnya pulang dan menghantarkan dia tangan antara tiap-tiap dua kah takbir di bawah dadanya. Jadi di bawah dada. Jadi Allahu Akbar. Nah di tanah. Nah di dada, di bawah dada, di atas pusat. Kita kan bermazhab Imam Syafi'i, kada di atas dada tah, kada di bawah pusat tah, kada irsal lurus tah, ya kah? Nah, kita berkiam jar orang bahari. Cuma kiamnya tangan kita nih posisi di bawah dada, di atas pusat. Itu sunnahnya. Jadi Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah sama itu. Jadi bulikakan katang ke sini pulang. Ke bawah dada tadi itu hukumnya sunat juga. Nah kemudian pulang sambungannya dan sunat membaca a'udzubillah ta'awuz. Mengapa jadi a'udzubillah itu sunat dahulu daripada Fatihah? Karena Fatihah itu adalah Quran. Karena disunatkan sebelum membaca Al-Quran, disunatkan membaca a'udzubillah. Nah, sunat ba'a'udzubillah. Ulun lihat di dalam kitab itu jar mengapa jadi ba'a'udzubillah. Hikmahnya tah sebelum membaca Al-Quran, termasuk Fatihah kan Quran tah. Nah, di hikmahnya itu supaya kita jangan dihaur-haur syaitan. Kita tuh dihaur syaitan, kita supaya kita khusyuk membaca Qurannya, tadabbur kita, jangan bawa swiss bacaan kita. Itu jadi ba'auzubillah ta. Lawan ujar ulama pulang mengapa jadi ba'auzubillah jar berkumur-kumur jar. Karena barangkali sebelum membaca Quran montong nih kalau kok menyambati orang. Menyambati orang itu berarti memakan daging bangkai saudara. Malaikat aja bang mencium bau busuk muntong kita nih. Kalau kita kada mencium, nah lalu ba'auzubillah. Jadi berkat a'udzubillah tuh kayak kayak bakumur-kumur modelnya, imbah makan jering, imbah makan jingkol, imbah beruku, ya Allah, imbah makan petai, kalau bakumur-kumur. Ya Allah, nah dintu jua ba'auzubillah. Imbah nyambati orang, imbah adu asah orang, imbah muntong badusta, imbah muntong nang kada bagus dipandir. Ketika baca Quran, jangan langsung Quran, a'udzubillah dulu. A'udzubillah karena malaikat tuh kena mahurong ke muntong kita. Nah, siwak kebersihan mulut kita. A'udzubillah kebersihan mulut kita daripada dosa di mulut. Sama itu. Nah jadi a'udzubillah pun hukumnya sunat. Dan sunat itu barangkali ini la ala sawab. Ini kan kitab ini bisa salah cetak nih. Ya kalau la ala sawab dan sunat tiada membaca wajah tuh. Nah andaki di bawah dan sunat tiada membaca, dan sunat tiada membaca wajah tuh. Ujar kita kada membaca doa iftitah, kada membaca doa iftitah, dan sunat tiada membaca wajah tuh. Ada itu barangkali tertinggal ciptakan la ala sawab juga panglah, la ala sawabnya tenang, la ala sawab. Mengapa gerang sama ini? Karena di dalam kitab mazhab kita Imam Syafi'i, ada ulun lihat di dalam kitab Syafi'iyah, qala amatu ashabina, berkata jumhur kebanyakan ulama-ulama kita Syafi'iyah. Napa berkatanya? La ya'ti bihi, tidak sunat mendatangkan orang sembahyang jenazah bihi dengan doa iftitah. La ya'ti bihi. Alasannya apa? Li'annaha mabniyatun alal hasbi wal ikhtisar.
Karena sembahyang jenazah itu dibangun atas dibuang kadada rokok, kadada sujud, ya kah? Ya Allah. Nah dinta apalagi tasbih di rokok, tasbih di sujud, alal hazab wal ikhtisar. Ikhtisar itu ringkas. Jadi sembahyang jenazah itu sembahyang ringkas. Ya kan? Nah, oleh karena itu kan kadada rukuk, kadada sujud toh. Ya Allah, dan kadada doa iftitah, kada sunat. Pala tahtamil at-tatwila wal iktsara. Maka tidaklah mengandung sembahyang jenazah atas panjang dan iktsar dan banyak bacaan. Jadi oleh karena itu imbah Allahu Akbar. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Langsung Fatihah. Kada usah membaca doa iftitah. Lah, itu la ala sawab lah. Jadi la ala sawab dan sunat tiada membaca wajah tuh. Karena kitab citakan ini kita lihat anu bisa tertinggal-tinggal rajin citakannya tuh lah. Nah itu tak. Nih seandainya kada tertinggal juga, nah berarti ini namanya qaul doif. Paham ya lah? Seandainya kada tertinggal tiada ada sunat tiada membaca. Ternyata kadeda dasar sunat membaca umpama, berarti musannif umpat pendapat qaul doif. Paham? Sama itu. Jadi kita ihtimalkan dua buting lah. Sama itu supaya kita apik, kita jaga adab lawan musannif. Jadi boleh jadi tertinggal dan sunat tiada membaca wajah tuh. Memang itu mu'tamadnya. Seandainya kada tertinggal sunat membaca wajah tuh mama, berarti sidin umpat pendapat qaul doib, ya kah? Doib bukan mu'tamad. Seandainya kada tertinggal tiadanya. Nah sama itu. Jadi sekali lagi sembahyang jenazah itu disunatakan ikhtisar, hazab, ringkas. Ada 4 perbedaan. Ada 3 perbedaan antara sembahyang jenazah dengan sembahyang selain jenazah, baik wajib baik sunat. Lah, ada 3 perbedaan. Nomor 1. Sembahyang jenazah tanpa rukuk, tanpa sujud. Ya Allah, sembahyang jenazah kah? Tanpa rukuk, tanpa sujud, tanpa tasyahud. Nah, tanpa sujud, tanpa rukuk, tanpa duduk. Nah, sama itu tah. Duduk itu berarti tasyahud ya Allah. Nah, dinta. Adapun sembahyang wajib, zuhur, asar, maghrib, isya, subuh atau sembahyang sunat lainnya itu ada rukuk, ada sujud, ada duduk tasyahud. 1. Perbedaan jenazah dengan sembahyang selain jenazah. 1. 2. Yang kedua, perbedaan sembahyang jenazah dengan selain jenazah. Yang kedua, sembahyang jenazah tidak memakai doa iftitah. Nah, jelas? Sembahyang jenazah tiada memakai doa iftitah. Nang Allahu Akbar kabira nang ini wajah tetap. Adapun sembahyang zuhur, asar, maghrib, isya, subuh atau sembahyang sunat duha, sembahyang sunat isyraq, sembahyang tahajud, sembahyang witir dan sembahyang sunat lainnya disunatakan membaca doa iftitah. 2. 3. Yang ketiga, sembahyang jenazah itu memakai takbir. Adapun selain jenazah, zuhur, asar dan sembahyang itu memakai rakaat. Adinto, kalau sembahyang jenazah Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, nya kada berrakaatan. Jadi seakan-akan takbir itu pengganti apa? Pengganti rakaat. 4 takbir seakan-akan 4 rakaat. Jadi kalau sembahyang zuhur itu 4 rakaat. Kalau sembahyang jenazah 4 takbir. Jadi seakan-akan 1 takbir itu menempati 1 rakaat. Mudilnya tah.
Mudahan paham. Jadi ulun ulang nah. Ini mengaji ini penting banget paham. Paham itu nang maulah lezat mengaji. Jadi perbedaan sembahyang jenazah lawan selain sembahyang jenazah 3 buteng. Nomor 1, sembahyang jenazah tanpa rokok, tanpa sujud, tanpa duduk. Sembahyang jenazah itu tanpa itunya berdiri aja sebuteng. Berdiri aja. Jadi punya ada rokok. Nah tuh ditakuni kenapa ikan rokok? Anu kawan tuh dia banyak dosa ya. Saurang kada ilmunya. Sembahyang jenazah buat saja dah berurak. Kada suruh sembahyang jenazah tuh ya tetap. Nah, dia tetap. Nah, jadi satu, kalau sembahyang zuhur asar berrukuk, bersujud, berduduk. Yang kedua, sembahyang jenazah kadada Allahu Akbar kabira, kadada sunat iftitah. Kalau sembahyang lain beriftitah. Yang ketiga, sembahyang jenazah itu pakai 4 takbir. Kalau sembahyang lain selain jenazah pakai rakaat. Itulah 3 perbedaan antara sembahyang jenazah dengan selain sembahyang jenazah. Sudah. Nah kemudian pulang. Ini lapas niat. Nah ini usalinya nih buat usali. Ulun ingat banget bahari almarhum Kai Assalamualaikum. Di Beraba itu ada ngarannya Kai Assalamualaikum. Di Sergeler sidin Kai Assalamualaikum. Orang bilang ke rumah sidin nang Assalamualaikum. Takajud nang di luar. Jadi ujar sidin wayah ini sidin banyak kakanakan santri sidin kada beusali. Nah, jangan ditinggal usali itu sidin. Usali itu hukumnya sunat. Punya ada orang memadahkan bid'ah, jangan didengari. Jangan didengari. Punya ada orang memadahkan bid'ah itu jangan didengari. Faidah usali itu apa yuk? Supaya kita menolak daripada bewaswis. Ya kalau kayaknya kita bingung zuhur ke asar ke zuhur kah? Usolli fardal asri kan asri ya kalau. Jadi muntung itu menolongi hati. Jadi ketika kita usali kita simpun kayaknya di dalam hati kita. Ya kalau karena si muntung itu menolongi si hati. Satu dabul waswasah ngarannya. Yang kedua kawa karena dabul khata menolak salah. Ulun jadi imam sembahyang siang, sembahyang zuhur. Kat ulun ini kelumpanan usolli fardal asri. Ujar makmum di belakang zuhur aja. Nah, cobaan langsung Allahu Akbar. Siapa nang menegur? Jadi luar biasa hikmahnya. Jadi jangan tinggalkan usolli. Usolli itu jangan ditinggalkan. Nah, mulai lawang langgar berjalan ke kasab Allahu Akbar. Kada gegempangan beusali kada berniat kada tahu. Usali sunat aja bang juga. Berniat wajib. Imam Syafi'i niatnya wajib di dalam takbir. Malik, Ahmad, Abu Hanifah niatnya sebelum takbir. Imbah takbir kadada. Allahu Akbar saja aku sembahyang. Nah, jadi oleh karena itu dia ada orang kerenang berniatnya. Nah, itu tuh kalau kita lah sembahyang di Makkah di Masjid Haram, pian jangan mengiktirat orang imam di situ. Allahu Akbar. Nya dasar cepat. Kita timbul karena kitanya kada mengaji lah, timbul dalam hati. Berniat juga aja. Sudah isnya tetap. Kenapa? Allahu Akbar. Kalau kita kan sapi Allah kan tuh kepanjangan bolang itu. Allahu Akbar. Kan agak panjang kita kan. Anu ingatakan Hambali, Maliki dengan Hanafi mereka berniat sebelum takbiratul ihram. Saja aku sembahyang fardu zuhur Allahu Akbar. Jadi Allahu Akbar kosong. Karena niatnya sebelum takbir. Kubail bukan kabla. Punya kabla kena di rumah berniat sudah. Kubail, tasgir, wajan fuail. Nah dia menggiring sebelum takbir.
Allahu Akbar. Jadi Allahu Akbarnya orang pak pendek banget, kosong inya. Kalau kita Syafi'i, niat itu di dalam Allahu Akbar. Oleh karena itu lalu kita panjang. Allah, nah membuat 3 serangkai dah. Kasat ta'arud ta'yin. Allahu Akbar. Bahari ada guru tuha bahari begisah guru juga nih. Yang jadi imam nih guru anom. Jadi kayak tontong salam, rupanya pas berduaan apakah jesidian kayak nang lah jesidian. Munya jadi imam takbir tuh panjangi sedikit, karena sangkaan orang nyawa kada berniat. Nah ujur juga. Jadi panjangi sedikit ya. Allahu Akbar. Panjangi jangan Allahu Akbar. Sangkaan orang nyawa kada berniat jesidian. Menghilangakan tuhmah makmum. Cuma kalau kita di Makkah kita sudah tahu karena di sana mazhabnya Hambali, memang niatnya sebelum takbir. Jadi kada aneh Allahu Akbar tuh cepat. Mudahan hidup nih berilmu, mudahan umroh haji supaya hati bersih, jangan tidak. Aku jadi gedung aja sembahyang jar, kayaknya imam sana kada sah jar. Muhamun kada sah. Ilmunya kada sah. Kalau ibadah kita mah kada berilmu. Nah, gitu. Nah sudah. Nah nih jangan kada usali hukumnya sunat. Apa jar niatnya nih? Ini lapas niat sembahyang mayat laki-laki yang tuha. Dari si tuha. Tuha itu apa? Balik. Hidupnya punya balik tuha ngarannya. Tuha ngarannya. Punya balik tuh tuha ngarannya. Tuha ngarannya. Jadi mayat yang tuha. Usolli ala hadzal maiti arba'a takbiratin pardan lillahi ta'ala. Artinya ku sembahyangkan atas mayat laki-laki ini 4 takbir pardu karena Allah Ta'ala. Nah kita berdoa yuk, mudahan kita mati tuha, mudahan kita mati ketemu buyut. Buyut tuh anaknya cucu buyut. Karena kita umat Nabi Muhammad ini ada kada mustahil berumur 120. Jadi mun ada umur 60 lagi dilanggar sini nah, kada apa kuat-kuat 2 separuh lagi. Ya kah nang tuha? Separuh lagi. Ingatakan separuh lagi karena kita nih ada jatah 120. Sekalipun galibnya 60 70 itu galibnya itu tah. Cuma ada aja orang yang lebih pada 60 70. Ya kah? Ya Allah. Nah, ditata galibnya tah. Galibnya. Tidak. Cuma beruntungnya kita melihat di dalam kitab itu ada orang itu di bawah umur galib. Cuma bujur di bawah umur galib 60. Cuma orang tuh kaya kita orang awam beratus-ratus tahun. Orang beberkat. Oleh karena itu jar Habib Abdullah Al-Haddad khairul umur berkatuhu. Itu di dalam kitab tak. Khairul umur berkatuhu. Sepaling bagus umur adalah keberkahan umur. Mudahan umur kita berberkah. Siapa diantaranya orang nang di bawah 60? Kada sawat 60 meninggal sudah. Cuma berkahnya umur sidin tuh luar biasa. Yang pertama Imam kita Syafi'i. Imam Syafi'i berapa umur sidin meninggal? 54. 54. Mun kada salah mirip arwah Guru Bakri. Mun kada salah mirip Guru Ridwan Lok Bangkai Amuntai. Mun kada salah mirip 54 tuh Ustadz Ka'abrar Sampit. Ya kurang lebih sama itulah, kepala 5. Imam Syafi'i 54 ya, kada sawat 60. Cuma ternyata mazhab Imam Syafi'i sampai ke Indonesia, sampai kita Kalimantan. Kita nih Indonesia hampir-hampir mayoritas mazhab Syafi'i. Kita berkunut subuh. Berkah umur Imam Syafi'i itu bujur 54. Kalau kita 40 masih main kelayangan. Ada perlombaannya bang.
Ayo Imam Syafi'i, ya Allah ya Rabbi, berkah umur 7 tahun hafal Quran, kita 7 tahun main kelikir. 10 tahun hafal kitab Muwatta, hadisnya Imam Malik. 15 tahun ma'ajar sudah. Ada kegempangan. Ya Allah, di mana kita dari umur orang beheri itu nah, di mana kita hendak menyamai gitu nah. Itu nang ulun tatangis di Madinah ta, maitih kakanakan nang ricik-ricik nang umur nang beles-belesan nang luh-luhan tuh nah. Inya menghafal Quran, ulun lihat ada 15 juz, ada 20 juz, ada kan nyebar kertas toh. Melihat ulun sambil berdiri sambil menangis. Seorang juz amma aja kada hafal. Jangan juz amma, wadduha aja nah kada hafal. Lam yakunil panjang. Untung ada sembahyang tarawih, tahapali alhaqumut takasur ke bawah. Ya kalau jakanya kada di tarawih itu kayak apakah? Itu gen tapun-tapun aja abut ya abut. Yuk laku makan lagi jerurang. Orang anak bulik sudah. Ditekan kada kegempangan kita nih. Kada orang beheri lah satu Imam Syafi'i berapa umur? 54. 2. Imam Ghazali pengarang kitab Ihya Ulumuddin, pengarang kitab Bidayatul Hidayah, nang di pondok-pondok pesantren mana aja dibaca kitabnya. Imam Ghazali itu masya Allah tabarakallah berkah umur sidin. Berapa umur sidin? 55. 55. Imam Syafi'i 54, Imam Ghazali 55. Mudah-mudahan umur kita berberkah. Dengarkan nang hadir nah, di mana yuk andak keberkahan umur. Keberkahan umur itu andaknya di dalam taat ibadah kepada Allah, termasuk hadir di majelis ilmu. Jadi nang tuha-tuha ini nah dengarkan nang anum sama ai juga. Nang tuha-tuha ini nah dengarkan Allah nang anum sama ai juga. Nah pegerang mudahan umur berberkah. Ya Allah, nah pegerang rancak-rancak hadir di majelis ilmu. Ya Allah, karena sajam di pengajian rasa lawas. Salawas. Salah was pak. Tumat itihi jam. Itihi muha guru. Itihi keluar dalam hati pabila bulikan. Berberkat lah. Coba di muka HP, coba di muka TV, coba berjalanan, coba bepapandiran marotet tetawaan, kada kerasaan sejam. Mudahan ketujuh di hadapan Quran, di hadapan Dalail Istighfar Hasan Basri, di hadapan orang alim, mudahan kita ketujuh semacam ini. Umur berberkah. Satu mat cuma rasa lawas. Berberkah kala. Ya kala Imam Ghazali 55, Imam Syafi'i 54, kadang 60-nya dede. Cuma keberkahan umur luar biasa. Jadi sekali lagi khairul umur barakatuhu. Sama itu. Nah, sambungannya. Mati itu mati ya berataan. Cuma mudahan mati Tuhan nah. Mudahan mati beuban. Mudahan nang happy ending. Bebuyut anak jadi-jadi berataan ya Allah. Nah, dia tetap. Nah, kemudian pulang sambungannya. Ini lafaz niat sembahyang mayat seorang perempuan yang tuha. Garisi perempuan tuha tuh nah garisi laki-laki nang tuha tadi garisi. Jadi bebinian tuha. Bebinian tuha. Ada di dalam kitab susunan Habib Abdullah Al-Haddad. Apa jar di dalam kitab Habib Abdullah Al-Haddad dengarkan ulun. Innal insan, bahwasanya manusia kita nih idza balagha al-arba'ina idza balaga al-arba'in, apabila seseorang itu manusia itu sampai umur 40. Ayo dirasa-rasa siapa umur 40? Walam yaglib khairuhu syarrahu, wauhal tidak mengatasi oleh kebaikannya akan kejahatannya.
Kalau bahasa kita tuh orang tuh kada berubah-ubah kalakuan nang membala aja masih gawian kada sanunoh padahal orangnya sudah umur 40 sembahyang kada, hadir ke majelis ilmu kada, umpama ya kalau aur dunia aja dituntut sugih kada juga kayaknya rugi kalau tak sugih kada juga biar sugih juga kada bawa juga kalau kau kubur seandainya sugih juga nih coba pikirkan lah sugih kada juga munya sugih kada tak bawa juga nah kayak apa kalimatnya tak tinggal juhur asar maghrib tak tinggal majelis ilmu aduh ruginya nah jadi siapa berumur 40 kada berubah inya masih jagawian yang kada bagus yamsahu asyaitanu wajhahu masa hayam sahu menyapu memusut oleh syaitan akan muhanya nak umur 40 tadi 40 50 sapunya wa yaqulu dan inya berkata apa kata inya bi abi demi abah ulun syaitan abah siapa abah syaitan iblis demi abah ulun yakni iblis wajhun la yuflihu ai hadza wajhun bermula ini muka nang umur 40 masih gawian kada bagus masih digerdu masih dijablay kada hakun sembahyang kada hakun ke majelis ilmu haja wajhun la yuflih inilah muha nang kada beruntung gitu dirasa-rasa eta mudahan kita orang beruntung ujar Imam Ghazali itulah kayak nyiur kajar tumbuh di pinggir sungai umur 40 tuh diintut 2 jam lagi rabah ya Allah punya sajam kali 10 40 60 ya Allah nah 2 kilan lagi rabah tak nyiur tak munya umur 40 kayak betang nyiur tumbuh di pinggir sungai miring ke sungai rabah kemana nah sungai umur 40, 50 miring kayak nyiur miring ke tabing rabah ke mana nah tabing umur 40 umur 50 sudah masih digerdu kada hakun ke masjid kada hakun ke majelis taklim masih dunia aja dituntut sama mata-mata nih sama mata-matanya tuh yang dilarang mati itu bisa mati di dunia tak bisa mati di gardu tak asal gering jangan bulik yang Allah umur 40 50 cuma rajin kelanggar ke masjid insya Allah mudahan mati husnul khatimah nah itu terbuntong kita mati berarti arwah abad ada lagi arwah mama kai jangan dikisah kita pun ada kena gilirannya itu pasti itu tak pasti itu hidup ini dua aja mahadang sembahyang lawan mahadang disembahyangkan orang hidup ini dua aja ima-ima di belakang imam ima-ima tak muka pada imam kan itu tak mudahan sehat panjang umur mudahan sehat panjang umur ano kita mananapali nang lagi anom kadang ngaruan orang cari duit aja ini tua sudah kan yuk kita behimat kita ibaratnya gol tuh iblis banyak banget menggol yuk kita gol pulang Tuhan ini berubah bagus-bagus nah dia kata nah sudah usalli ala hajihil maitati hajihi nya bebinian al maitati nya bebinian tuh deh ya kah arba'a takbiratin pardan lillahi ta'ala artinya ku sembahyangkan atas mayat seorang perempuan tuha ini 4 takbir karena Allah Ta'ala nah itu ini lapas niat sembahyang seorang kanak-kanak laki-laki nah ternyata kanak-kanak pun bisa meninggal ini pang buntung hidup nih ini pang bisa lah tadi dulu anak mati pada kuitan bisa lah tadi dulu kuitan pada anak bisa bener nyata Tuhan ya Allah nah jadi kada gampangan
ulun pang berapa iko mendapati orang nang meninggal anak tuh lah, meninggal anak tak ada nang masih sahawul punya kegenangan menangis, anu hati ini rasa renyuh, rasa terhiris gitu, apalagi bebinian inya pang mahajan, inya pang menyusui, ya Allah inya pang nang menggaduh kan ada kegampangan. Jadi Nabi punya sabar aja Nabi surga dan ini jadi sapaat kena negeri akhirat, jadi sapaat kena mamapak kenanya sapaat kena gitu. Nah jadi kekanakan pun bisa mati, jadi kada kegampangan lah, kada kegampangan, cuma dipikir-pikir pulangnya dipikir-pikir kira-kira hakon mati kuitan hakon mati anak kada hakon kada dunia itu nyata ya sudah ada kan nang hakon cuma itu pasti itu ini kira-kira hakon mati kuitan hakon mati anak. Mati kuitan yang maras anak inya yatim, siapa memakani inya, siapa nang menggeduh inya, siapa nang mengasih sayangi inya. Mati anak kuitannya terhiris hati, apalagi ada bajunya di rumah, sepidanya di rumah, tasnya di rumah, ya Allah kan. Jadi keduanya tuh pedih ya berarti. Laqad khalaqnal insana fi qabadin, ini kabad hati, pedih, berat, itulah kita manusia. Mudahan surga berata, mudahan surga aja berata, surga berataan tak kumpul jadi surga berataan kena, tak kumpul jadi surga berataan. Ya Allah laki bisa mati, bini pun bisa mati, itu pasti, itu tak pasti. Kita nih kayaknya kebuli ke asal juga, kita asalnya seorangan, paham? Lalu kita kawin berdua, lalu kita berisi anak 2, 3, 4, 5 sampai 8. Umpama contoh, ya Allah, kayaknya inya ganal kawinan tak? Sekolah aja lah, nya ninggalakan kita, sekolah aja tak? Apalagi inya kena bulik sekolah kawin, biasa pulang ninggalakan kita tak? Nya anak belayan tak? Mana ada rumahnya juga. Nah belayannya kawinan, anak 1, anak 2, anak 3, anak 4, anak 5, anak 6, anak 7, anak 8, anak, ya Allah, tertinggal berapa betul? 2. Nang 2 nih tuhaan geringan, meninggal saikong, tertinggal saurangan. Berarti dari saurangan macangan, saurangan, dari berdua macangan, berdua, dari kadada macangan, kadada di dunia ini. Itulah hidup dunia. Dari 0 kembali ke 0, dari 1 kembali ke 1, dari 2 kembali ke 2. Itu sunatullah. Mudahan sehat panjang umur. Nah ya, usolli ala hadzal maiti tipli. Nah kekanakan tak? Tipli itu kekanakan, laki-laki. Arba'at takbiratin pardan lillahi ta'ala, artinya aku sembahyangkan atas seorang mayat kanak laki-laki 4 rakaat pardu karena Allah Ta'ala. Lapas niat sembahyang mayat seorang kanak-kanak perempuan, usalli ala hajihil maitati, atiplah arba'at takbiratin pardan lillahi ta'ala, artinya aku sembahyangkan atas seorang mayat kanak-kanak perempuan ini 4 takbir pardu karena Allah Ta'ala. Dengarkan ulun, sembahyang jenazah atas mayat anak kakanakan laki-laki kah bini-bini kah, itu dalil kita bersalawat kepada Nabi kita Muhammad. Ada orang bertakon, apa aja Nabi Muhammad disalawati? Nabi Muhammad itu orang kada berdosa, Nabi Muhammad itu orang nabi, orang rasul, kok masa bersalawat? Orang sugih diempluki, orang susah nang diempluki. Nya ada nang berucap sama itu ada kan? Ada ngucap itu nang ada ketujuh maulitan rajen. Ada ketujuh maulitan. Dalil kita salawat kepada Nabi Muhammad
Ya kah? Dalilnya adalah sembahyang jenazah kakanakan. Ulun umpat batakon, kakanakan tuh berdosa kada? Kakanakan tuh berdosa kada? Kada berdosanya. Jangan kanak-kanak orang Islam, kanak-kanak orang kafir mati, insya Allah surga. Bibar kati Muhammadin. Cuma jadi pelayan katanya. Masuk surganya? Saking untungnya mati kakanakan lah. Surganya hatta kakanakan orang kafir. Hatta kakanakan orang kafir. Bahkan kakanakan itu punya mati seberataan di langit ketujuh. Siapa kawan? Nabi Ibrahim. Jadi Nabi Ibrahim tuh kakawanan sidin kakanakan berataan. Ngarannya gitu Ibrahim Abah Rahim, Abah penyayang. Jadi punya ada orang kakanakan meninggal, oi nang kuitannya anak pian lawan Nabi Ibrahim. Paham ya lah? Nah, itu tak. Sama itu tah mengurangi hati sedih nih. Itu tah. Kakanakan kada berdosa, wajiblah sembahyang jenazah. Wajiblah mendoakan Allahumma firlahu atau warhamhu. Wajib ada? Wajib lah. Padahal inya kada berdosa. Allahumma firlahu, inya kada berdosa. Allahumma arhamhu, inya kada berdosa. Usolli ala hajal tifli, kada berdosa inya. Dintuju Nabi kita Muhammad. Nabi Muhammad seperti kanak-kanak kada berdosa. Maksum Nabi, mahfuz Nabi, terhindar daripada makruh dan haram. Kita bersalawat kepada Nabi Muhammad itu sebenarnya menyugihakan kita. Mudahan paham. Nah, itu dalil, ingatakan tuh dalil. Nah, kemudian pulang sambungannya. Ini lapas niat sembahyang mayat 2 orang sekali sembahyang. Usalli ala hajaini maytai apa nih? Hajaini al mayyitaini arba'a takbiratin fardan lillahi ta'ala. Artinya ku sembahyangkan atas 2 orang mayat ini 4 takbir fardu kana ta'ala. Ini lapasnya sembahyang mayat 3 orang atau banyak dengan sekali sembahyang. Usalli ala hajihil mauta arba'a takbiratin fardan lillahi ta'ala. Aku sembahyangkan atas sekalian mayat ini 4 takbir fardu karena Allah Ta'ala. Sama ini aja. Ada kejadian dulu sembahyang kipayah di pondok. Jadi ulun umpat juga nih. Kakawanan ada juga umpat seasrama. Waktu itu dilanggar sembahyangnya. Jadi kami ini tak keluar pada langgarnya, kan langgar tuh halus. Orang menyembahyangkan banyak. Jadi kawan dihiga ulun ini betakun ka ulun menggawil gitu nah. Lelaki kami beda-beda kaca. Lelaki ka bini-bini kajian itu nah. Jadi jeruk kada tahu. Jadi inya di mapa kita usali kita mun kada tahu. Kan usali ala hajal maiti lawan hajihil maitati. Bujur juga kan? Kayak apa kita usali kita? Usali ala bincong lah. Kada mungkin ngelak kada tahu kita. Nang dinta jadi ulun 4 batakon. Ikam kitab apa sudah? Batakon kitab Jurumiyah, cocok. Jurumiyah masih deraba-deraba. Masih al-kalamu. Nah, ikam belum belajar sarasitin, buka sarasitin. Usolli ala man shalla alaihi al-imam par arba takbiratin pardan lillahi ta'ala. Sahajaku menyembahyangkan mayat yang menyembahyangkan atasnya oleh imam. Seikong kah, berdua kah, bertiga kah, lelaki kah, bebinian kah, man isim mausul mustarak, mufrad masuk, tasniyah masuk, jamak masuk, mujakar masuk, muannas masuk. Nah, dinta. Terima kasih ya. Amplok bagi 2. Itu dia sama itu. Nah, jadi oleh karena itu bu untungnya mudahan hidup nih berilmu. Ulun di Mekah tuh itu Pang. Usalli alaman salla doang. Usalli alaman salla alaihi al imamu arba'a takbiratin fardan lillahi ta'ala. Lelaki kah bebini kah? Yang cuma ingatakan tuh makmum lah. Kalau imam jangan usalli alaman seorang imamnya sudah.
Itu kada bekal sama sekali, kada paham marahnya. Nah, kemudian setelah selesai daripada takbiratul ihram, membaca a'udzubillah selagi akan datang. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu soleh solehah. Mudahan kita mati husnul khatimah. Al-Fatihah.